Assalamualaikum. Salam. Lalu dewekan bae, Brik. Iya nih dewekan bae, brok bae gua di mari. Lah, rumah lu nyeblok banget, Brik. Brok. Iya. Masa sih? Nah, ini kaki gua hangat-hangat. Emang apa? Nggak tahu. Bau, Brik. Bau apaan? Kayak ayam. Tai ayam. Iya. Masa sih? Iya, coba nih lu lihat. Coba lihat. Bukan ah, coba gua colek. Bukan tai ayam ini mah. Kayak ayam. Lah iya ya tai ayam. Iyalah. Enak amat ya. Enak kalau lu kayak. Udah. Enak lah. Enak. Eh, sini duduk. Borok banget. Iya kayak nggak tahu gua jadi korban. Itu depan rumah lu. Nyeblok. Bau banget. Enak. Enak juga sih. Kayak apa? Lu ngapa kemari? Bete nih gua. Emang apa sih? Bocah nggak ada yang datang. Datang apa? Udah muka kusut, kumal, dekil, hidup lagi ya ampun lu mah. Kayak aja gua dapet jatuhan. Jatuhan apa, Es? Janda. Janda lagi gua. Ayo gua mau belum mari urusan orang ini bener dah janda mulu mah. Emang jadi kayak gimana? Ya gimana aja. Nenek gua janda no. Oh, buset. Lah enak banget madi. Iya, sekali pakai masuk sekali mati. Terpugu. Buset. Eh, tanahnya banyak. Iya, tanah orang. Lah bukan, janda nenek-nenek mau nggak? Buset, sekali gua pakai nyelop keluar ngikut itu. Lah wah, iya. Buset. Lah kan enak mali. Susunya itu buset udah kadaluarsa. Besok itu mati ya. Dulu apa yang bener? Iya, Pikiran janda baik, cewek baik. Itu masih belangsak juga. Lu nawain gua, Brik. Apa gua nggak kerja gitu, Brik? Lu nawain gua. Eh udah karena gua udah kerjaan nih. Apa tuh? Di palet. Palet. Nah, pokoknya mah 500.000 sehari. Makan dapat enak dah. Lu kerjanya ngapain? Eh, gampang banget, pokoknya nyabutin paku doang. Yang benar. Iya, mau nggak besok? Oke, jadi. Nyabutin paku, Pakai apa? pakai bohol. Buset, pantat gua ledes. Lah, biarin. Buset. Ya tuh kerja kayak apa ya? Mau nggak? Ya udah kalau gaji segitu mah. Ini sekarang nggak usah kerja dah, yang simpel-simpel aja, mau cepet kaya nggak lu? Apaan tuh? Ngepet. Ngepet dari babi. Lah ngepet. Ngepet ngapain? Ngepet belum cebok. Buset. Bocah terpirit apa langsung lari tuh? Berak di celana mati. Buset. Bener-bener dah bocah itu ya. Aduh. Nah. Oh, besok kemana besok? Besok ya di rumah. Ngejogrok gue di rumah, apaan? Mau ngapain lagi? Kerja di rumah makan. Ya, rumah sendiri. Ya, di rumah makan itu mah. Ngapain itu? Ya, di rumah makan, di rumah makan. Lah itu lu tahu. Atau besok lu jemput-jemput gua. Nah, jemput di mana? Sono PT. Lu modalin Apaan tuh? sepeda. Buset. Kegempor kok, Brik. Lah kan namanya mah kerja madi, apa ge udah. Ya, dari sini ke sono. Kenapa sih ketawa? Dan gue memang gini, taplang bocahnya. Ini lihat muka lu kusut gak, tendang-tendang. Kusut gak? Udah ah, gua main ah. Mulu gua ditawain mulu sama lu ah, jadi bangsak gua. Lah emang apa sih? Udah, gua mau pulang ah. Kejar gue itu noh. Ya udah, gua pulang ah. Ya, gua assalamualaikum. Salam. Oh, tai ayam. Udah, nggak apa-apa. Sisain buat gue besok ya tai ayamnya.